Yo bien relajado, manejando mi rayito cuando me encuentro esta chica en moto. Yo comienzo a dar guayazos para ver si teníamos un piquecito no imaginario. Yo quiero de lo que fuma este tipo. Bájale de huevos, bájale. Yo le digo si esa moto corre más que la mía o es solo ruido. Pero no quiere correr y me reta a hacer un caballito. ¿Qué? ¿Estás retándome? No puedo negarme a un reto, así que vamos a hacer. ¿Y ya?